Domma hadir Jesus bani panorang on. Lang tarbahen lang bahat na hurang. Ija pe horja sai dong do tong na hurang. Tapi torih nasiam, imbang ni hasuhuton on hasiantar, patuan anggi, non buei roh ni saninanami na i Jakarta on. Tontu do ni uhurnami maningon apresiasi ni hasuhuton hasiantar saninani na i Jakarta. Tepuk tangan lobei saninanami na i Jakarta on. Malas uhur, somal ni anggo roh hasuhuton. Ijon ma sada, jadi ni uhurnami inang filosofi ni bulan. Ai ma tanda ma ho domma marumah tangga. Tunduk ma ho bani pargotongmu. Ai do ase bani gotong itu melambangkan mahkota da Sinaga da. Bani partumpuanta bani sadari on, hubani nasiam hasuhuton, ibagas malas ni uhur, roh nasiam mangontang hanami tumpuan sapar, sauhur, sapandiriahan, sapanahaban. Jadi nini uhurnami, ai anggo hasuhuton on sebenarni, ai tangkas hutandai par-DKP Simprata, jala singa. Jadi memang anggo jolma na ganteng terpudas do iningan. Alani tahakkon sapari SMP 7, UKS bulan saba. Ya, jadi nini uhurnami ijon hanami roh humbani sapari, ai ma hasoman ni Pa Ica. Jadi malas uhurnami bani ontangan nasiam, bani na dob manjalo pamasu-masuon marhajabuan borunta. Nini uhurnami bani horja malas ni uhur on, maningon totap maruhur malas ni uhur. Ulang adong na marungut-ungut. Alai yakin jala porsaya do hanami, ibagas malas ni uhur on, domma hadir Jesus bani panorang on. Lang tarbahen lang bahat na hurang, ija pe horja sai dong do tong na hurang. Tapi torih nasiam, imbang ni hasuhuton on hasiantar, patuan anggi, non buei roh ni saninanami na i Jakarta on. Tontu do ni uhurnami maningon apresiasi ni hasuhuton hasiantar saninani na i Jakarta. Tepuk tangan lobei saninanami na i Jakarta on. Malas uhur, somal ni anggo roh hasuhuton hangkuta, telpang ma dulu. Anggo santora pori dah hanami, ia, non ma, malas uhur, lang tangkas hati kami secara singa borunami on. Jadi nini uhurnami hatanami hubani nasiam, andor hadungka togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang sarumatua ma nasiam, paihut-ihut pangompu, das hu na marnini, das hu na marnono. Jadi hubani hasuhuton, ise goranmi? Tasya. Tasya bisa bahasa Simalungun? Kalau nggak bisa bahasa Simalungun, bapaknya berbahasa Inggris. Ipake ho sortali, ipake ho homa mulang. On ma sodapni. Jadi lang pala adong taridah ho boru Simalungun marhalahoan hu Bale Toba, Samosir. Ijon ma sadani. Jadi nini uhur nami, Inang, filosofi ni bulang, ai ma tanda ma ho domma marrumah tangga. Tunduk ma ho bani pargotong. Ai do ase bani gotong itu melambangkan mahkota da Sinaga da. Bapa ma ho i keluargani Sinaga. Ase nini uhur nami, ibagas malas ni uhur on pe, sai andohar ma ipasu-pasu Tuhan parrumah tanggaon nima. Sinaga bisa bahasa Simalungun. Belajar nanti sama Tasya ya, kalau nggak sama Tuhan. Ipasu-pasu Tuhan ma parrumah tanggaon nima, sai podas ma homa hanima dapotan anak, dapotan boru. Lang ra au mangkatahon KB, halani na mar-KB ma ase pilkada kalah tong halak Batak. Ai sada tong niombah dua, gabe monang halak an. Yang penting sebanyak-banyaknya niombah. Ai ma nini uhur nami. Jadi nini uhur nami ijon. Hanami tumpuan sapari, padaskon hiou malas ni uhur nami hubani nasiam. Ase hita nami do on hubani Tuhan, marpasu-pasu Tuhan, boi parrumah tanggaon nasiam mardalan ibagas na. Sonai ma hata nami hubani nasiam panggual nami. Halani pandoding do anggota sapari, marpangindoan hanami ase baen ham ma sitalasari, panjereni mandodingkon.